Pathien lunginsietna zarin hi hun ṭha hun lawmhai pekin ei um nawk a. Khawvel sie tak kara leng inla khawm a thutakhai hrila lan pawl tlang thei dinga malsawmna mi ṭhuoitu Pathien hming chu a hmasa takin inpakin um sien la. Le vawizan Pathien thutak ei innghatna dingin Jona bung 1 chang 6 inthoka chang 12-na sung kha ei tiem ding a nih. Jona bung 1 chang 6 inthoka chang 12-na sung kha ei tiem ding a nih. Hun hmasan Pathien thutak tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Jona lekhabu bung 1-na chang 6 inthokin, chuongchun lawng hotu chu a kuoma chun a hung a, "Aw nanga in pa, iengtizie am a na? Tho la, i Pathien ko rawh. Pathien chun ei bohmang nawna dingin a mi ngaituo rawi maw?" a ta. Chun, "Hung ta u, hi thil ṭha naw ei chunga hung tlung hi tu lei am a na ti ei hriet theina dingin ṭhum vawr ei tiu," tiin an inbiek tawl a. Chuongchun ṭhum chu an vawr a, Jona chunga chun a tla ta a. Chun a kuoma chun, "Hi thil ṭha naw ei chunga um hi tu lei am a nih, mi hril rawh, kan ngen che hi. Ieng sinthaw am i na? Khawlaia inthoka hung am i ni a? Khawtieng ram mi am i na? Khawlai ieng hnam am i na?" an ti a. Ama chun an kuoma, "Hebrai mi ka na, tuipui le khawmuol siemtu Lalpa, van Pathien chu ka ṭi a nih," a ta. Chun mihai chun an ṭi nasa ta em em a, a kuoma chun, "Ieng am i lo thaw an leh?" an ti a. An hril ta lei chun mihai chun Lalpa hmaa inthokin a tlan hmang a nih ti an hriet ta a. "Ei ta dinga tuipui infawn a re theina dingin i chunga ieng am kan thaw ding? Tuipui hlak chu an fawn nasa deu deu el si a," an ti a. Ama chun an kuoma, "Mi pawm kang unla, tuipuia hin mi the lut el ro. Chuongchun tuipui hi in ta dingin infawn ta naw ni. Keima leiin hi thlipui nasa tak el hi in chunga a hrang a nih ti ka hriet si a," a ta. Pathienin a thutak ei suklanghai tharin mal mi sawm pek raw se. Hun hmasan Pathien hmabula kunin ṭhangpuina ngenin ṭawngṭaina lo nei ei tih. Zangaina sip kan Lalpa le kan Pathien, mi hmangaitu, vawizan hun chen chen, hun ṭha i mi la pek a, i thutakhai hrila rawngbawlna la nei thei dinga malsawmna le mi ṭhuoi leiin lawm kan ti hmingin inpakin lawmthu kan hril che. I chanchin ṭha kan hril ding, lungsiet takin hriltu le ngaithlatuhai kan renga malsawmna thar kan dawng theina dingin kan ngirhmun pei le kan harsatna hmun pei chun Lalpa, i thu hi kan ngirhmun min hriet suoktirtu, malsawmna min dawngtirtu an chang theina dingin, i thutak kan hril dinghai po po kan chan chung senga thar taka mal mi sawm pek ding chein, Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Le vawizan ei thupui ding chun, "Tho la, i Pathien ko rawh," ti hi vawizan ei thupui ding a nih. "Tho la, i Pathien ko rawh." Taksa khawsak dan tak khawm, mi iemani sin thaw ding a nei a ni chun, zal pumin tu khawmin sin an thaw ngai nawh. Sin thaw ding chun tho a ngai a, tho rawh mi ti ta chun iemani thaw ding a nei a nih. A ngirhmuna inthok khan a thil thaw ding chu thil remchang lo a nih ti chu taksa taka khawm ei hriet thei hlak a nih. Chuong ang bawk chun thlarau hringnuna khawm, vawizana Pathien thutak ei hril ding le ei thupuiin ei hril nuom tak chu, "Tho la, i Pathien ko rawh," ti ei thupui a ni leiin, khawlai ngirhmuna amani, khawlai amani chu Pathien chu ei inhmangsan ta a nih ti, ti chu ei thupuia inthok khawm hin ei fie phawt ei ring. "Tho la, i Pathien ko rawh," ei ti chun, tho a ngai chun khawla amani ka lo in ni tang a tih. Khawla amani ei lo in a ni el thei a nih. Chuleiin chun ei thupui hin, Tho la i Pathien ko rawh ti thupui hmangin vawizan hin Pathien thu ei hril ding a nih a. Hi Pathien thu ei hril sung hin, Lalpa Pathien chu ei lo insan a, ei lo tlan hmangsan a, ei lo inhmangsan ta a ni ti khawm ei lo hriet naw khawm a ni el thei. Amiruokchu vawizana Pathien thucha ei hril sung hin, ei ngirhmun dam ei hriet suok theina dingin, ei ngirhmun ei hriet suok a ni chun, hnungtawl ta loa, zam hla ta loa, ama kuom tieng kir dingin insingsa seng ei tiu ti chu ei nuom bek bek a nih. Le Jona ziek ei en a, bung 1-na khan, Amitai naupa Jona kuoma chun Lalpa thu chu a hung tlung a. Chang 2-na khan ei en chun, Tho la, Ninevi khuo, khawpui ropui taka chun fe la, a chunga thu tlangin sampui rawh, an ritlona chu ka hmaa a hung tlung ta si a, tiin ei lo hmu a nih. Le hmasa taka ei hril nuom chu, Ninevi hi iem a na, Ninevi hi tuhai am an na, hi khawpuia chenghai hi tuhai am an na ti chu a hmasan ei hriet nuom a um. Le Ninevi hi Syria ei tia, Assuria hai. Assuria hai an khawpui tak a nih a, an khawpui ropui tak a nih, Ninevi hi. Tulai ei chengna khawvela, tulaia ei hriet thei dan ding chun Northern Iraq khu a ni nih. Le Ninevi, Suria hai khawpuia chun, chu hmuna Pathienin chanchin ṭha hril dinga, Pathien thu va tlangin sampui dinga, a va tirna, zawlnei a va tirna hi Suria hai mizie hi a hmasan ei hriet nuom a um khawp el a nih. Suria hi historian hai chun hieng hin an hril a nih. Hieng lai huna khawpui ropui tak, khawpui lien tak chu Ninevi hi a nih an lo ti a nih. Anni hi khawpui ropui tak an ni chun, khawpui hausa tak an ni chun, suolna khawm insang a tih ti khawm chu mi mawl ngaituona tak khawmin ei zuk hriet thei nghal a nih. Mi chu khawpui chu a changkang po le a hausa po le suolna an sang pei a nih. Chu chu thil indik um ta sa a nih. Chuong a ni lei chun Ninevi khawpui hi khawpui ropui tak, khang hun laia khawvel pumpuia khawpui ropui taka hriet lar khawpui lien tak a ni chun suolna khawm an sang hle ding a nih ti chu a hmasan hriet theiin a um. Chuong a ni leiin zawlneihai an ṭawngbau an thawk dam, annawleh Pathien thu hmun dang danga an thawk dam khawmin hienghai khuo chanchin hi hmun tam taka hmu theiin a um. Anni Suria hai hi Israel hai ta ding chun an hmelma ropui tak tina tlang an thawk a, an pi le puhai an thawk a, an hmelma kumhlunhai kha an nih. Lalhai pahnina bung 18-na chang 13-na khan a lo hril a. Chuongchun Suria hai chu an fe a, Juda khuohai chu an suksiet a tiin Lalhai pahnina khan a lo hril. Chuong ang bawkin Isai bung 36, bung 37 sunghai en chun, Juda khawkul tinhai chu fein, chuongchun Suria hai chun Juda khawkulhai chu an suksiet pei a tiin ei hmu bawk a nih. Chuong a ni leiin, zawlnei Nahum lem chun, Nahum bung 3 chang 1-na en chun, thisen insuo hmang khawpuihai tia a lo hrilhai kha an nih. Genesis bung 18, bung 19 sung ei en chun, Sodom suolna chu nasa bek bek a, an khek ri chu Pathien kuoma lo tlung a, an ritlona chu Pathienin a hriet a ti ang el khan, hi lai hmuna Ninevi hai an ritlona, an suolna hi Pathien kuoma tlung a nih ti chu chang 2-na khan ei hmu thei a nih. Dan mumal nei lohai, hmangaina ṭhang loa rorel hlakhai, mi nunrawng tak le chuongchun hmangaina nei loa khawsa hlakhai, an hmelmahai kuoma, ringnawtuhai khawpuia fe a, Pathien thu tlangin sampui ding chun Pathienin zawlnei chu a tir a nih, Jona chu tir a nih. Hi lai hmuna ei ngaituo dinga poimaw em em el chu, Pathien hi hmangaina sit Pathien a na, thlir bik a nei naw zie hi, hi lai hin chieng takin an lang a nih. Thuthlung Thar ziekhai ei en a, Rom bung 1 chang 6-nahai chun, Chanchin Ṭha chu phutin Juda mihai ta dingin a na, chun Greek mihai ta ding khawmin a hung na ti dam, chun Chanchin Ṭha ziekhai en a, Isu Krista ngeiin, mani nauhai kuta inthoka bei lak peka uihai kuoma pek chu a thieng naw ie, a lo ti a. Khanghai dam kha ei en chun a kar chang chun Pathien hi thlir bik nei, hmangai bik nei, ditsak bik nei Pathien a hawi de aw ti dingin a um hlak a nih. Amiruokchu a ni naw nih, Abraham kuoma Pathienin a thuthlung, nangma inthok hin hnam tin la tho ving in ti ti chu a hung sukdik pei a nih. A sukdikna chu hi lai vawizana thutak ei suklang, an hmelmahai, ringnawtuhai khawpuia Pathien thu hril dinga, tlang insampui dinga Jona a tirna hin Pathien chun thlir bik a nei naw zie hmu thei a um. A ni ngei, Thuthlung Hlui hun tienghai khawm en inla, Rahab nawchizawr khawm Pathienin a hnawl chuong naw ni ka ti. Pathienin thlir bik a nei naw zie chu Isu Krista hung insing zie khawm kha ei en a, Isu Krista thlahai ei sut khawmin Jentail mihai an ṭhang a nih. Chu chau chun Hebrai ziek ei en chun Hebrai ziektu chun ringna mi huoisenhai chanchin a hril a, khang lai khan Rahab nawchizawr kha ṭhang a nih. Chuleiin chun Pathienin thlir bik a nei nawh, ditsak bik a nei nawh. Abraham kuoma thuthlung, nangma inthokin hnam tin la tho ving in ti, ti a thuthlung kha a sukdik pei a nih. Chuleiin chun Ninevi hi Israelhai hmelma ropui tak el ni sienla khawm, an ritlona chu Pathienin a hrietin, chu khawpui lailung lai taka fe a tlang insampui ding chun Jona chu a tir a nih. Chang 3-na ei en chun nisienlakhawm, Jona chu Lalpa inthokin Tarsis tieng a tlan hmang ta a. Inchuk ding poimaw tak el ei nei, kohran ṭhuoituhai thu ei zawm nawna dam, annawleh kohrana mawphurna lien ko pekin ei um a. Kohran ṭhuoitu mawphur nina, department-a mawphurtu nina, chuongchun ṭhuoitu nina hrang hranghai pekin ei um hlak a. A kar chang chun ei thaw pei naw lei damin, annawleh ei ngirhmun ei thlir a, ei hnawl chang tam tak a um hlak a nih. Amiruokchu vawizana ei ngaituo dinga poimaw bek bek el chu Pathien thupek ei zawm naw a, rawngbawl dinga kawta mi hawng peka mawphurna ei lien koa innghathai ei phur suok zo naw hi Pathien inthoka ei tlan hmangna a nih. Jona kuoma Pathien thuthlung chu iem a na, Ninevi khuoa fe la, khawlai lung taka chun hi thu hi tlang insampui rawh ti a nih. Chu chu Pathien thu chu zawm loa a hnawlna tak kha Pathien laka inthoka a tlan hmangna a nih. Chuleiin chun vawizana kohranhai khawm ei ngaituo dinga poimaw bek bek el chu rawngbawlna dinga mawphurna peka ei umhai, a chang chun kohran po po iengtin am suklawm zo ei ta, rawngbawlna harsa a nih, hi hi chu ka thaw thei naw nih, ka phur zo naw nih tiin a kar chang chun ei hnawl hlak a nih. Kohran ei hnawl a ngai naw ngei tiu. Ei mawphurna ei lo hnawl amanih ei sawn hi Pathien ei lo tlan hmangsanna lo ni zing a nih. Chuleiin chun vawizana kohranhai hin ei ngaituo dingin nuom a um bek bek a nih. Eini ruoiin kohrana mawphurnahai dam, department-a ṭhuoitu mawphurna peka ei umhai dam, ei tlansan a, thaw pei loin ei um chun, Jona a tlan hmangna hi chu a awm hli hli naw maw ti thei dingin a um a ni chu ti. Jona chu an hmelmahai kuoma thuhril dingin annawm Pathienin a tir. Chuleiin chun eini Pathien laka inthoka ei tlansanna le, ei tlan hmangsanna le Jona a tlan hmangna hi zuk khaikhin chun, ama hi chu a awm hli hli naw am a ni ti thei dingin a um a ni chu ti. Amiruokchu ei ngaituo dinga poimaw bek bek chu Pathien hi tlan hmangsan tak tak thei a ni nawh. Ama ringtuhai thisena an tlansahai a tlathlam ngai nawh. Chuleiin chun tlan hmangsan thei chuong naw ngei tiu. Sam ziektu chun hieng hin a ti a nih. Sam 139 ei en chun, ka ṭhung le ka ngir khawm i hriet a, ka fena le ka zalna khawm i hriet a, ka um dan po po le ka ngaituo po po khawm i hriet vawng a. Vana hang lawn lang khawm chutaka chun i um a, Seol-a zalna siem lang khawm chutaka chun nang i lo um bawk si a. Khawlam tlan hmang chuong ei ta, tlan hmangna ding a um tak tak chuong nawh. Amiruokchu ei la tlan hmang lui tum ṭal ṭal a ni chun, kona na tak khawm ei tuok el thei a nih. Hi Pathien thu an dik hlak a nih. Pathien inthoka tlan hmang ṭal ṭaltuhai chun Pathien inthoka kona thununna na tak el an tuok hlak a nih. Chu chu Jona hringnuna khawm hin an dik a nih ti. Ama chu Tarsis tieng a tlan hmang a, chang 4-na ei en chun iengtin am a na, nisienlakhawm Lalpa chun thli na tak elin tuipuia chun an hrang tir a, tuipui chun thlipui nasa tak el chu a hrang ta, chuongchun lawng chu koi ding ang elin a um ta a, tiin ei hmu ni kha. Pathien inthoka tlan hmang ruom an sawna chu a hnawt zui pei nih. A tlan hmangna a hnungtawlna kha a hriet suok theina dingin harsatna an tuok tir a nih. Ei hril ta ang khan, Pathien thupek ei zawm nawna hmun pei hi Pathien ei tlansanna lo ni pei chun, ieng ang chin am vawizan hin kohranhai hin Pathien hi ei lo tlansan ta a, ei lo inbiek hmangsan ta a, ti hi vawizan hin ngaituo inla, nuom a um bek bek a nih. Ei lo tlan hmangsan a ni chun, ei lo tlan hmang inthuk po le, a mi thununna chu na takin a mi thunun ding a nih. Chu chu Pathien nauhai po poin an tuok hlak a nih. Hebrai ziektu chun iengtin am a ti a? Thununna hlaw lo nau chu nau tak tak ni loin sawn nau an ni ding a nih. Nau tak tak chun thununna an tuok si hlak leiin, thisena inchan ta sahai nauhai ni ta leiin, ei inhmang a phal naw, a mi hnawt zui hlak a, thununna khawm ei tuok hlak a nih. Chuleiin chun Pathien inthoka ei lo tlan hmang a, ei lo tlan hmangsan inthuk ta ni chun, a mi thununna khawm na tak khawm ei tuok el thei a nih. Kohranhai, ngaituo ngei ei tiu. Chang 5-na ei en chun, chun lawng mihai chun an ṭi a, mani pathien seng an ko a, lawng chu an ta dinga a zang theina dingin, a sunga thuomhnawhai chu tuipuia chun an pei suok ta. Jona ruok chu lawng sungrila a lo lut a, a lo zal a, a lo inhngil der a. A va lulul lawm lawm de aw. Ama leiin an chuongna lawngin siet a tuok a, thlipui an tuok a, tui an fawn a, lawng koi ding ang elin, nasa takin tui fawnin an chuongna lawng chu a nuoi vel a. Chuong lai chun iem a na, ring nawtuhai, Pathien indik tak nei nawhai chun an pathien an ko a nih. Hi laia siet an tuok hin thil tlung poimaw em em ring nawtuhai chunga tlung chu hi hi nih. A pakhatna chu iem a na, siet an tuok le inruolin, thlipui an tuok a, tuipuiin fawn an tuor le, lawng siel ding ngirhmuna um le inruolin iem an thaw a, an pathien an ko a nih. Chu hnunga chun iem an thaw nawk a, an hringna sansuok an nuom si a, an ta dinga lampui um sun ni an ngai chu, lawng chu zang sien la tuipui hin pil naw a tih ti chu an ngaituona um ning a tih. Chuongchun an thuomhnawhai po po chu tuipui chun an pei thlak ta hum hum a, ti ei hmu ni kha. Nasa takin an chan ropui ding a nih hi laia Jona chuongpuituhai hi. Ni tina mamaw, khawsakna dinga mamaw tam tak phur an ta, a ṭhen chun sumdawngna ding khawm lo phur mei an tih. Thil hlu tak tak le thil ṭha tak tak khawm kha lawnga khan a um ding a nih. Amiruokchu an hringna kha sansuok an nuom em leiin lawnga thuomhnawhai chu tui an pei ta a, ti ei hmu ni kha. Le tulai khawvel boruok le hin ei zuk en a, an ang em em ka ti hlak a nih. Ei khawvel boruok le hi ṭuma Jona Pathien inthoka a tlan hmanga lawnga siet an tuok hi en chet chet rawh unau. Tulai ei khawvel pal le hin a boruok hi an hme hle naw maw? Siet an tuok le inruolin, iem a na, ring nawtuhai chun an pathien an ko a nih. Tienlai ei pi le puhai khawmin siet ni, harsat ni chun Pathien an bel hlak tho an nawm. Thingbul lungbulhai an biek a, hri an tuok khawmin, hripui an tuor khawmin, an inthawi a, khawserhai an lo hmak a. Chuongchun damna beiseiin Pathien an ko hlak a nih. Chuong ang chun tulai ei khawvel boruok khawmin harsatna tuok chie inthokin, ring nawtuhai khawmin dam nuomin mani pathienhai khawm an ko a nih. Chu chau chun naw, hi lai hmuna siet tuokhaiin An lawnga thuomhnawhai tuipui an pei tlak hung hung angin, tulai khawvel hi natna hri leia khawvela chenghai nei thil chai peihai popo hi hang ngaituo ta u. Thil ieng ang am ei lo pei tlak ta a. Jona hun lai angin literal takin, a ngil a ngan takin ei thil neihai chu ei pei ta naw ngei. Amiruokchu le, March thla inthokin eini khom India ram pumpuiin lockdown ei hei hmang ṭan a. Chu china inthoka vawisun hun chena mimal tin ei ni thang sut ta u, ieng zam a ni ding. Chuong popo chu ei pei tlak an ta chu. Chu chau chun naw, lockdown ei ṭan chie inthokin sawrkara thawktuhai popo an chawl ta, company poimaw tak takhai, private company lien tak takhai a chawl ta. Ni tina inhlawfahai sinthawna ei chawl, sumdawngtuhai an chawl ta bawk. Chuonghai popoin an i pei tlak chu hang ngaituo ro hman. Hi lai ṭuma, Jona a tlan hmang ṭuma, siet an tuoka an thuomhnaw pei nek hin a nasa ta ding a nih. Ei pei tlak rawn an ta khawvela hin. Dam ei nuom leiin in ei inkhum ṭawk ṭawk a, ei inkhum leiin ni tina ei ni thak ei pei tlak pei a ni chu. Ei va pek suok naw a chu ei um rawn po lei la pei tlak rawn pei ding chu na. Chu chau chun naw, ni danga thil man tlawm te tea inchawk tahai kha a rate pangaiin inchawk thei ta naw hi ti. Ni danga neka man toin, a lakna hung intak le a man a hung kai pei, a hmuna intak el chau ni loin a man khom a hung to an ta hi ti. Chuongchun khawvel ei khawsakna hi hung harsa pei an ta. Dam an nuom leia an thuomhnawhai, an rohai an pei tlak ang hin, eini khom hi khawvel hin taksa dam nuomin, ei ni tin hlawsuokhai ei pei tlak a, ei thil ṭha neihai khom ei sie tlak mek a ni hi. Ei ngirhmun hi an ang em em a nih. Chuong ang lawma ngirhmun ṭha naw ei um tak hnung khom chun, Jona ang hin Pathien kona chang hre loin ei la um pal el am aw? Ringnawtuhai hmanin an Pathien kona chang an hriet a. Tienlai ei pi le puhai hmanin van Pathien an lo la hriet nawh, thingbul lungbulhai an lo biek a, amiruokchu iem a na, hri ṭha nawin an khawsung a fang vel pha chun, hri ṭha naw harsatna an tuok pha chun, thiempuhai an inthawitir a, khawserhai an nei a, tuol suok loin an lo inkhar up a, Pathien an lo ko ve hlak a nih. Eini chanchin ṭha huna gospel neituhai, Pathien neituhaiin khawvelin harsatna nasa taka tuok ta zing khoma, Pathien kona chang hre loin, lulul takin ei la inzing el am aw ti hi vawizan hin ei hringnun seng hang sut inla ei nuom bek bek a nih. Jona khom a ni kha ti, Pathien zawlnei ni si kha, a hnungtawla Pathien inthokin a tlan hmang a, Pathienin an hriet suoktir theina dingin thununna a fena lampuia chun an tuoktir a, khom chun an hriet chuong nuom le. Iem a na, lawng sungril tieng a lo lut a, ama chu a lo zal a, a lo ininghil a ti ei hmu ni kha. Pathien nei nawhai hmanin an Pathien an ko a, chuongchun lawngin siet a tuok nawna dingin an Pathien seng an ko a, theitawp an suo a, sanhimna an hmu nawh, iengkhom ṭhangpuitu ding an hmu nawh. An theitawkin lawnga thuomhnawhai khom tuipuia chun an pei tlak ta khom chun an la dam chuong nawh. Chuonga mi inbuoi mep mup lai khom chun ama chu lawng sungril tieng chun a lo ininghil der a. Chuleiin chun vawizan hin kohranhai ngaituo dinga poimaw bek bek chu, ei khawvel hei thlir ei tiu le, ei thlirna mit hei suklien ei tiu. Khawvel hi a deina dei thup el an naw maw? Hi hri ṭi lei hin. Chuong lawma hringnunin harsatna a tuok tak hnung, mihaiin ringnawtuhai hmanin theitawpin an Pathien an ko tak hnung hin, eini hin Pathien kona chang hre loin la um pal ei ti ti hi ei ṭi bek bek a nih. Pathien ko ei ti hi ṭawngṭaina naran a ni nawh. Ringna, simna indik tak neia Pathien ko tak tak a ni ei hril. Ei thupuiin tho la i Pathien ko rawh, zal pumin ko rawh ei ti nawh. Tho la i Pathien ko rawh ei ti a nih. Chuleiin chun a ni vawizana ei ngaituo dinga, Pathien ei biek dan dam, a thu ei ngai nuom zawng dam, ei tiem hlak dan hai dam hi Pathien dawng thlakin Pathien ei ko tak tak am aw ti hi vawizan hin ngaituo inla nuom bek bek a nih. Le Jona khawm chu ni ngei harsatna an tuok hnung khawm chun lawng sungrila chun a lo la in zing a, chang 6-na ei en chun, chuongchun lawng hotu chu a kuoma chun a hung a, Aw nanga in pa, iengtizie am a na? Tho la, i Pathien ko rawh, Pathien chun ei bohmang nawna dingin a mi ngaituo rawi maw, a ta. Ei bohmang nawna dingin tho ei ta, Pathien ko ei tiu. Poimaw ei ti bek bek a la nih. Hi hripui chau hi ngaituo naw ngei tiu. Vawizanin kohranhaiin Pathien leikar thlir ei ta, ei mimal hringnun seng khawm zuk thlir inla, Pathien ei lo tlan hmangsanna lo va tam ta awm de aw a. Thoa Pathien ko chu hun ta tak zet naw am a nih. Amiruokchu chu khawm chun Pathien kona chang hre loin a kar chang chun ei la um hlak a nih ti. Pathien inthawka tlan hmang lo le ringtu ṭha zing pangngai angin a kar chang chun ei inngai a, la fe ṭha fu le ringtuhai thaw dan ding hrim a nih ti anga muong taka hringnun hmang el hin um pal ei ti ti hi ṭium a nih. Amiruokchu ei ram dam hang thlir ta u le a telpuiin ei chengna ram Pathien lunginsietna zarin chanchin ṭha leiin Christian state tia hriet ei nih. Christian-hai khawsakna, Christian state ti zing siin, amiruokchu ei thil kawlhai dan hang ngaituo ta um le, natna ṭha lo AIDS ei tia. Chu chu India ram pumpui hin a state wise-a thlir chun a pakhatna ei lak a nih. Uongpui ding chi chu ni naw hle a nih, ei inlarna hi. Christian state inti zing siin, India rama mihai mi thlir dana natna ṭha lo tamna tak a state wise-in ei lo ni tlat el. Kohran le insung dam hei thlir ei tiu, mimal hringnun khawm thlir ei ta. Chu chau naw, ei khawsung hringnun khawm vawizan hin ei thlir sang ei tiu. Ei khawsung boruok dam hang thlir ei ta. Tulai boruok chau ei hril naw, tulaia thil tlung hma ei khawtlang boruok khawm hei thlir ei tiu. YMA um a, VDP an um a, VDP le YMA haiin iem an buoipui hlak a, iem an rel hlak a. Khawlai dunga nungchanghai dam ei ngaituo hlak am, ei thlir hlak am? Zan sawt hnunga ri ṭha lo tak tak el khawlai dunga hriethai dam ei ngaituo hlak am? Hienghai Christian khuo, kohranhai nungchang ding chi ning a ti, kohranhai thaw ding chi ning a ti. Chuleiin chun a nih vawizana ei ngaituo dinga poimaw bek bek el chu, tulaia khawvelin ei thil tawng chau thlir naw ngei tiu. Nitina ei hringnun khawm thlir ei ta, Pathien leikar khawm thlir ei ta, ieng ang chin am ei ram ei hnam hin Pathien ei lo nghatsan a, ieng ang chin am ei khawtlang, Saipum khawtlang hin Pathien ei lo nghatsan a, ieng ang chin am ei sungkuo hin te Pathien ei lo hlatsan ta, annawleh mimal hringnun khawm thlir ei ta, ieng ang chin am Pathien ei lo hlatsan ta. Pathien inthawka tlan hmang chu Pathien thupek ei zawm nawna hin ei lo ti ta kha. Pathien thupek ei zawm nawna hmun peia Pathien ei lo tlansan pei lo ni chun ei tlan hmangsanna lo van thuk ta awm de aw. Chuong lai zing chun Jona chu iem a na, lawng hotu chun, "Tho la, i Pathien ko rawh." Pathien kona chang a hriet nawh. Ring nawtu, Pathien ring nei lo pa khan Pathien ko dingin, zawlnei, Pathien zawlnei chu a fiel ta lo lem a nih. Ei ngaituo dinga poimaw bek bek el chu, tulai hin eini kohranhai chu lawng hotu chu hungin Pathien ko ro chu mi ti ta naw ngei. Amiruokchu hi natna COVID-19 hin Pathien a mi inkotir a ni naw am a nih. Pathien khawm belna chang hre ta lo khawpa lululhai, mi kawmawhai, Pathien hnaina chang hre ta lohai kha, hi natna lei khawm hin Pathien a mi inko luitir a ni naw am a nih ti khawm hi ngaituo ding chi tak chu ning a tih. Mi ṭhen tam tak biekin inlawi ta lohai ta ding khawma biekin inlawina, biekin ei inlawi ta naw a chu sungkuoa Pathien biekna hun damin ei hung hmang pha ta naw. Ṭitna dam ei neihai khawm hi lawm a um. Beidongna mihriemin ei neihai khawm lawm a um. Pathien beiseina ei neihai khawm lawm a um. Sungkuo inkhawm nei thei ngai lo haiin sungkuo inkhawmna ei siem ringawt khawm hi ropui taluo, a hlawkna tieng thlir chun. Chuleiin chun a nih ti, ni danga sungkuo maicham siem thei lo hai, Pathien a beiseina hrim nei naw hai khawmin, hringnuna beidawng pha chun iem a na an beisei chu, Pathien a beiseina an nei hlak a nih. Makhata kona chang ei hriet ta nawk a, hi natna hin a mi ko lui tir a ni naw am a ni ti chu ngaituo ding chi tak ning a tih. Chang 7-na chang 8-na ei en chun, ai an san a, chu chun Jona chunga chun a tlung ta a, Jona chunga chun a tla ta a, an ṭhum bawr chu. Chuleiin chun ama kuoma chun an fe a, hi thil ṭha naw ei chunga um hi tu lei am a na mi hril rawh, ieng sinthaw am i na, khawlaia inthoka hung am i na, khaw tieng ram mi am i na, ieng hnam am i na, a poimaw de aw, kohranhai ngaituo ngei ei tiu. Ieng leia ka hringnuna hin harsatna tlung hlak am a na, ieng leia kan sungkuoa harsatna tlung hlak am a na, ieng leia ei ram ei hnama harsatna natna ṭha lo hai dam um am a na, tulai natna chau ei hril nawh. Ni danga natna khawvel mi hrieta natna khawm ei hril sa a nih. Chuleiin chun ieng leia hieng thil hai hi ei tuok am a na ti ei ngaituo hlak am? I mimal hringnuna khawm i ngaituo hlak am? Ei tuok ding reng a nih a ti nam zut vawng el ding chi a ni nawh. Ei hril tang an Pathienin nau indik tak hai chu thunun hlak a nih. A thunun ve lo hai chu nau tak tak an ni ngai nawh. Sawn nau an ni hlak ei ti ta kha. Chuleiin chun ieng leiin am harsatna hi ka hringnuna hin a tlung el hlak a ti ei ngaituo hlak am? Ieng sinthaw am i na, khawlaia inthoka hung am i na? Iem a na i sinthawna kohranhai khawmin ngaituo ngei ei tiu. Krista hnienghnung zuitu ding, rawngbawltu ding hei sin tak an naw am a nih. An le vawisuna i ngai poimaw tak le ei sin ropui tak hi iem a ni ta le ti hi ei ngaituo hlak am? Khawlaia inthoka hung am i na? Pathien tlan hmangsan a, zam hmangsan pa mi'n an mi ti pal el ding, hnungtawl pa'n mi ti pal el ding, Pathien kona chang ta zeta zamsan pa'n mi ti pal el ding, piengthar zeta a nun hluia intawl lut nawk pa mi'n an mi ti pal el ding. Khawlai ram mi am ei na? Khuol fe lei ni ta naw, Krista thisen zara, ama thisena intlan ta sa hai ei ni, mikhuol ei ni ta naw. Ieng hnam am ei na? Krista beramte thisen zara, a hnam tlang hai ei lo ni ta. Hi zawna hi vawizan hin ngaituo ngei ei tiu le, ngaituo ding poimaw tak a nih. Jona chun, Hebrai mi ka na, tuipui le khawmuol siemtu Lalpa van Pathien chu ka ṭi a nih, a ta. Chuongchun an le, Hebrai mi ka nih, van Pathien, tuipui le khawmuol siemtu Pathien chu ka ṭi a nih ti chun an ṭi ta em em a ti ei hmu a nih. Chuongchun an le, iengtin am thawng kan ta, i chunga hin ieng am thawng kan ta, tuipui hlak hi la an fawn nasa deu deu el si a. Chuleiin chun hi tuipui infawna inthoka siet ei tuok nawna dingin, sanhim ei ni theina dingin mihai chun, i chunga ieng am thawng kan ta, tiin an indon a nih. Chuong lai zing chun Jona chun a ngirhmunin hriet suok ta awm tak, Pathien inthoka tlan hmang leia Pathienin harsatna an tuoktir a nih tiin hriet ta nek nekin, iem a na la thaw kha? Mi pawm unla, tuipui infawna hin mi pei lut el ro. Kei leia thlipui hi hrang a nih ti ka hriet si a. Chuleiin chun mi pei tla unla, thli hi mang a ta, tui infawn khawm hi mang a ta. Hi ta inthokin sanhim in ni ding a nih, a la ti deu a ni chu. Lulul laklaw, hnungtawl laklaw, simna chang hre loa nun sel takin nakie kohranhai khawm hin ei hringnun hi, ei nun hi sel takin um pal ei ti ti hi ṭium bek bek a nih. Ama leiin harsatna an tuok ta, tui infawnhai khawm an tuok ta. Khaw he Lalpa kuoma chun tlu lut ka ta, a mi lo ngaidam rawi maw, hi harsatna inthokin a mi sansuok rawi maw tia beiseina nei ta nekin a la intawlin thuk pei. Ninevi khuoa a thu hril dingin, a thu tlangin sampui dingin a tir a, a fe nuom naw a, a tlan hmang a, a hnungtawl a. Chu china chun lo hun sien la. Amiruokchu ama leia tuifawn khawm ama lei liu liua infawn a nih ti a hriet tak hnung khawm khan tuipuia hin mi pei ro a la ti ni chu. Vawizan hin ei ngaituo ding nuom a um bek bek chu, hnungtawl deu deu, simna ding chance tam tak nei sia, sim chuong loa intawl lut pei hringnun hi ṭi um bek bek a nih. Ṭhuoiruoihai hringnun hei thlir ei ti le, Peter kha a hnungtawlin rang em em hlak, a hnungtawl awl em em. Amiruokchu iem a na hnungtawl pha pha le an sira chak ngawi ngawi nawk hlak a nih. Amiruokchu pakhat dang a um nawk a, Juda Iskariot a nih. Simna ding chance a nei. Isu Kristan ama ngei kha ni an mantirtu ding a nih ti hriet, tlaithleng zan ren awl lai khawm a hril. Amiruokchu khang hun lai khawm khan insirna chang a lungrila a nei chuong le, Isu Krista chu pawisa sum ngeiin a zawr a, an mantir ta ngei a. Amiruokchu an sir sun kha iem a na, hnungtawl deu deuhai ngirhmun chu. An sira ṭangkai ta nawh, thiempuhai kuoma tangka sum a pek kir hlak an lak nuom ta nawh. Chuleiin chun a fe a, a van awk hlum a, a tla a, a ril po po a suok vawng a, ti ni kha. Chuleiin chun a ni ṭi um a nih. Pathien kona rawl hria, Pathien rawl hre ta zeta, Pathien a inthawka ei tlan hmang hnunga ama ni mi thuna mi ko khawma la lulul deu deuhai chun sietna an tuok hlak a nih hringnun hi. Chuleiin chun vawizan hin ei ngaituo dinga poimaw bek bek el chu, hieng lawm hin ei hringnunin harsatna tuok ta, a khawvel pum huop natna khawm ei thlir ei tiu le, hieng lawm hin khawvelin harsatna tuok ta khawmin, hi hi Pathien rawl ang khawmin ei la ngai naw a, Pathien belna chang khawm hre loin lulul takin nakie la um pal ei tih ti hei ṭi bek bek a nih. Simna chance nei siin, sim tum loin nakie intawl deu deu pal ei tih ti hei ṭi nih. Jona khawm a ni ngei hi ti. Ama leia harsatna an tuok a nih ti hriet tak hnung khawm khun, tuipuia kuoin mi pei el ro, a la ti ta deu deu a nih. Chuleiin chun vawizan hin kohranhai ngaituo dinga poimaw bek bek el chu vawizan hin tu ngirhmun khawm ei hriet nawh, ei ngirhmun seng ei inhriet a nih. A hnam telpuiin, a khawtlang telpuiin, a ram pumpuiin ei sukdik nawna chu ei hriet. Amiruokchu an le mimal hringnun seng hei thlir inla, ieng hun taka khawlai hmun am a na Pathien thupek i lo zawm nawna, Pathien le inkar thlir la, Pathien le in intuokna, Pathien le in inpawlna ni, in inpawlna hmunhai dam ngaituo la, Pathienin a hnik hnung i zui vena ding le rawngbawl ve dinga a kona che kha ieng thaw dingin am Pathienin a ko che a? Kha lai rawl kha i lo tlan hmangsan pal a ni am? Kha Pathienin a rawngbawl dinga a kona che, a thu kha i lo zawm naw ni chun, Pathien thupek zawm naw ni, Pathien a inthawka tlan hmangna ni lo ti te kha. Chuleiin chun ei tlan hmangnahai ngaituo ngei ei tiu vawizan hin. Pathienin vawizan hin a mi inhriettir a, hi thu hi keima hringnuna Pathienin thu mi hril a nih ti ei hriet a ni chun, kir vat ei tiu. Jona hringnuna inthawk hin kei khawm inchuk ding ka nei a nih. Hi thu a inthawk hin Pathien a inthawka ka tlan hmangna ka lo hriet a nih. Inhmang ka nih. Pathien thupek ka zawm naw nih. A thu ka lo awi zo ta naw nih ti ni chun, tho ei ta, Pathien ko ei tiu. Zal puoin Pathien ko naw ngei ei tiu. Tho rawh ti hin a sina an rik a nih. Mani ngirhmuna um puma Pathien ko thei a ni naw tina a nih. Chuleiin chun a nih, tho la i Pathien ko rawh, vawizan ei thupuia ei hmangna chu. Thoa Pathien ko a hun tak zet a nih. Ei ngirhmun ei inhriet a ni chun, Pathien thupek ei lo zawm zo ta naw a, a thuhai ei lo awi ta naw a, ei lo suksuol ta ni chun, Jona angin intawl lut deu deu naw ngei ei tiu. Tuipui inthukna tieng inchawm lut ta naw ngei ei tiu. Pathien kuom tieng thlir ei ta, tho ei ta, Pathien ko ei tiu. Tlan suokna ding Pathienin hun ṭha mi la pek a ni naw. Vawizan khawm hi ta dinga hun ṭha le a la ni zing a nih. Hi neka hun khir khawm ei hma tieng hin tuok ei ti, tuok naw ngei ei ti, tu khawmin ei ti thei nawh. Chuleiin chun tho ei ta, Pathien ko ei tiu. Ei ṭhanghar nuom naw a chu, hun sawt tak Pathien a inthawkin ei lo tlan hmangsan ta chu, ei ti ta ang khan, Hi hripuia inthawk khawmin harna khawp khawvelin harsatna chu a tuok an ta hi ti. Harna khawp Kristienhai khawm harsuokna khawp harsatna khawvelin zi ṭha naw tlung an ta hi ti. Ei la lulul zing el diem a nih. Ei khawvel ei chengna ram hei thlir ei tiu. Thli chu na takin a hrang zing an ta hi. Tuipui khawm an fawn zing an ta hi. Ei lawnghai khawm a hung nuoi mek a, a koi vang vang zing an ta naw maw. Hmel hriet ngai lawng hotuin Jona kuoma tho la, i Pathien ko rawh, a ti angin. Vawisun hunin hmel hriet ngai lo, iengtik khawtik ei la hriet ngai lo, khawvel chanchin, khawvel history-a khawm la um ngai lo, natna ṭium tak, khawvel pum ta, natna hri ṭha nawin Pathien a mi inkotir an ta hi. Ei hriet ngai lo, khawvela la tlung ngai lo natna leiin, khawvel ram a dap suok a tuhin. Hieng harsatna ei tuok bek a inthawk hin Pathien kona chang hre ngei ei tiu ti hi vawizan hin kohranhai ei ngaituo dingin a poimaw bek bek a nih. Tuipuia hin chu ei ti tak khan inchawm lut tum ta naw ngei ei tiu, hnungtawl ta naw ngei ei tiu le kohran ditum tak dekhai. Pathien kuom tieng nghakir ei ta, ei ringnun senga Pathien tieng hlu lut ei ta. Vawizanin chu i ngirhmun inhrietna dingin i thaw ding pakhat chi um. Chu chu Pathien bel ei tiu, ama bel ei ta, ama ko ei ta, ama kuoma hlu lut ei ta. Chutaka inthawk chun ei suolna, ei fel nawna po po chieng takin, fie takin a mi inhmutir hlak a nih. Rawngbawltuhai ngirhmun thlir naw vawizan hi. I pansak, i panthlang pa hringnun thlir naw la. Mihai lockdown-in chuongchun an inkhawm chuong naw, chuongchun an um chuong naw, thawlawm an pek chuong naw, rawng an bawl chuong naw ti hringnun kha i thlir chun hrat ngai naw ti ni unau. Chuleiin chun vawizan hin Pathien leikar chau thlir ei ta, cross chau thlir ei ta. Hebrai ziektuin in hung sawl a, in thlarau tieng in hung chau nawna dingin, misuolhai theidana nasa tak tuor muolsuotu ngei chu ngaituo hlak ro, a ti angin. Vawizanin Isu Krista leikar chau ngaituo ngei ta. Ama chu thlir zing la, a tuornahai po po kha en la, Pathien le in intuok nia inthawka Lalpa Pathienin nangma thuthlung a neihai, i thaw ve dinga umhai, i rawngbawlna dinghai, Krista hning hnung ei zuina kawnga Pathien thupek ei lo zawm zo nawnahai po po kha hre suok rem rum el i tih. Chu i hre suokna hmun pei kha ni Pathien i tlan hmangsanna chu. Ei tlan hmangna le inhmangna khawm la hre lo khawpa inhmang inthuk ei lo ni lem chun a ṭium zuol ding a nih. Chuleiin chun vawizan hin ngaituo ngei ta, Pathien leikar chau thlir ei ta, Pathien thupek ei lo zawm zo nawna pei kha ei tlan hmangsanna a ni ta. Le, tuhin chu le, Lalpa ka lo ringum zo ta naw ni, ka lo fel zo ta naw ni, i hning hnung zui dingin ka'n tiem a, i rawngbawl dingin kohran insunga ka mawphurna ka hlen ta naw ni e. Lungsiet takin mi ngaidam rawh tiin hlu lut ei tiu. Jona chun Pathienin a ko a nih ti hriet hnung khawmin tuipuia mi pei ta ro a la ti ṭawk ṭawk a nih. Chuong ang chun ei ti pal chun ei hringnun hin sietna rapthlak takna ki tuok pal ei tih. Pathienin a mi dawmtu ding ngapui mi lo buotsai pek a tih ti chu tu'n am a hriet thei chuong le. Chuleiin chun a ni kir a hun a nih. Vawizan hin tho a hun a nih. Tho ei ta, Pathien hi ko ei tiu. Lawng sungrila lo lut a, zala lo inṭawk ṭawkna hun a ni ta nawh. Tho hun a nih. Pathien ko ei tiu. Pathien bel ei tiu. Tho ei ta, Pathien ko ei tiu. Ei suksuolna hmun peia, ei lo hnungtawlsawngna hmun peia inthawk khan kir nawk ei ta, kha hmun peia inthawk khan insiem thar ei ta, Pathien ko ei ta. Chutaka inthawk chun Pathienin a mi siem thar nuom zing a nih. Chuleiin chun Pathien ko hun a nih ti hi vawizana a thuchang ngaituhai po po hin ei lungrila vawng inla, Pathien ko hun a nih tu hi. Pathien hnai hun a nih. Tho ka ta, ka Lalpa ka Pathien le chun inpawl nawk ta dingin ama chu ko ka tih tiin ei hringnun sengin thutlukna siem ei tiu. Lalpan a thu ei hrilhai ei chan chung senga tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.